Shalom. Selamat apen na perjulu madi hita manginang taparade marohata dinalaho memuji pasangapon guarin di bata martangi yang mahita di bagasan rohata. Mared di mahita. Hite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Pabuahamu ma tu baurusion, idama, nungaroha tuaon mi, idama, ihu tu ibana do upanilihonna, jala pamalosanna di jolona, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na sohatu dosan na tumapalangit dohot tanoon. Hinorohon ni asini roham do umbahen sahat hamitu taon huriaon. Lehon matuhuriam tondim nabadiai, dohot palmaloon, sianho, asalam rarat jalam ganda harajaun mi, di tonga-tonga ni hami, say lehon mahiras ni roha tunaposom, laho makatahon hatami, asalam dinggan huriam marhitesiani, pergogoy mahami mangoloyho, di bagasan haporsiaw na totong, asa manahan hami sahat rodi ujungna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhata, mari dimahita. Patik ni debata dihita di bagasan minggon ima nanienet sian sada Tesalonika 5 mamukkamai sianat 5 sahatu aya onom. Ai saluhut na dohamu anak hatiuron jala anak arian dang sian borongin hita manang sian haholomon. Atong say unang matarpodom hita songon akan naleban say dungo mahita jala marroha na torang ima sahatna rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Tatopoti madosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disalhut hami halak pardosa. Alani i umbahen hupaserpami diri nami sadarion di jolom. Jalahu partopetami tung najot-jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i aidang di halo mohon roham hamatian ni akka pardosa alai hamubau ni rohana do di lomo ni roham asa mangolu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulaon nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus
Sai pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagogoon iton di parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata, para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, lebat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibalos son tu hita hombar tu akka hajatata, songon asini rohani amana mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana, hasangapon madi dibatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Hatani debata nagabe epistel di parmingguata di bagasan Arianon Ima sian pesalmen bidu 25 mamuk kamai siana sada sahatu 5 marsika soring mahita majahasa di ayatna perpudian non rap mahita tapai hutihut ma songonon madidok disi. Ede sian si David hodo ale Jahoba dihalungut ton rohaku. Dang tahe tagamon tarurak sude akana makaposiho sai maila do sogot akana mangose soada alana. Rap mahita diat 5 sai togu-togu maahu tu bagasan hasitonganmu jala ajariahu ai hodo debata hatu aku hodo nahu aposi ganup ari song ni masahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Oh
porsiautei songon nani hati dakko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabuguan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal loibana di hau pinarsilang na tua nuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamon ni debata Jahoba amanai pergogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi Parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namandok mulak mangolus sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na soras suda. Amin. Tabegema ede pujian sian ina Kamis dudutian non ama Jeriko.
Tabegema titing namasa dohot si pamasaon di minggu ta sadaryong. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai utihut ma tikting nama ragam di Minggu sada Desember 2024. Naparjulu guarani Minggu. Guarni Minggu tas sadario nima Minggu Advent naparjulu. Topik Minggu tungo jala manok tong martangyang. Napaduahon kelompok kortu parmingguan tanggal 8 Desember 2024. Pitu 30 wib ina Kamis ama Salom NHKBP. 10 wib ina Hana ina Esther ama Huria and Harmonix. 17 wib remaja. Tolu ibadah minggu pukul 7.30 wib mamake bahasa Batak. Opat amplop Natal khusus di bulan Desemberon dipatu pada papungu pelean amplop Natal diganup kebaktian tamulai di minggu tas sadarion jala tapasahat ma pelean na paduahon. 5 Sinode Godang HKBP di hari Senin sahatu hari Minggu tanggal 2 sahatu tanggal 8 Desember 2024 ton patu paon ni HKBP do Sinode Godang paon 57 taoton na maringanan di Seminarium Sipoholon Tarutung. Ima Sinode pemilihan pimpinan HKBP periode 2025 sahatu 2020 sia Borhat Dosian Huriata Amang Padita Adolf Tasman Nababan STH Dohot Situa El Manalu Lahomat Dohotisa Tatangyakon ma anggiat mardalan sinodoi Dohot Denggan Onom Ruas Nabaru. Mulai di minggu tas sadarion nung agabe ruas nabaru di Huriata ima keluarga Julian Mikael Dirgantara Afnida Putri Mulyawati Boru Simanungkalit Dohot Sada Yanakon Nasida tinggal di perumahan di Bale nomor Ualua Tapos masuk tu sektor Galatia. Molo marminggu nasida sadarion dimohon untuk berdiri. Berarti dang marminggu nasida nasugu tepe idia do nggak ada. Ada. Wow, daktar ide senon dibalik ngitiang. Oh iya, mau liate udul mahamu mekel indang buru bitang. Napa pituhon persembahan syukur di Jalo Huriata do persembahan syukur sian NN ima barang inventaris sada meja kerja dohot gorden jendela saset di kantor pendeta dohot sada meja tamu di rumah dinas pendeta na di perumahan koperasi mau lihat ma di pasat Huriata tu keluarga naung pasahatosa walu padidion nabadia dohot malua irreguler di hari Minggu 20 sia Desember 2024 nanaengro patu pauni Huriata do padidion nabadia dohot malua irreguler dibaheni tuaka nanaeng madohotisa asa mendaftar matu Huria sahatu tanggal 4 Desember 2024 napasiahon ruas na moding nunga jumolo maru jumolo sahalak ruas Amasian Huriata ima amata Samsudin Simanjutak tubuh dari tanggal 22 Desember 1954 moding di hari Selasa 26 November 2024 tutup usia ono pulusia tahun 10 sada bulan nahi nabaluhon ni inang borugultom sian sektor Sion
tatangnya kon ma anggiat tumibu tarapul rohani sude keluargana tininggal honna. 10 jadwal Natal 2024 di tanggal 6 Desember 2024 iman Natal Punguan Siregar Boru Bere Depok Jawa Barat mulai pukul 10.30 WIB. Di tanggal 7 Desember 2024 iman Natal keluarga si Hobbing mulai pukul 10.07 WIB. 10 sada torop ni nama dohoti parmingguan tanggal 24 November 2024 siaratus tolu halak 12 ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 4 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 25 November 1 Sara Desember 2024. Hatani debatana pa sikopon lasniro hamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasanahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupak kamu jupang hamudo manang dia pe dipangido roh hamuna. 10 tolu pelean yuran diakonia sosial torop napasahaton pelean yuran diakonia sosial huria di bagasan mingguan sia kepala keluarga kodangna 2.475.000 rupiah 10 pelean bulanan dohot tahunan torop napasahaton pelean bulanan dohot tahunan di bagas mingguan 10 kepala keluarga kodangna 2.470.000 rupiah mau lihat temari pasat huriat tatu sudi ruas naung pasahaton pelian bulanan dot iuran diakonia sosial 1 bulan Desember 2024 tuakana so pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi 15 keuangan huria sia juta 553.250 rupiah pembangunan 1.432.200 rupiah sentralisasi Manang Pusat 7.157.150 rupiah jumlah 10.144.000 rupiah molotu ngadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggatosa songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tu hatam mapeliani bain sangap di goarna. Tabegema lagu pujian na disuarahon ni Yanakota NHKBP.
Mari demahita, huhut papung pelian sada A dan sada B. Jesus,
debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita na uli na ditulpukod di mingguta, minggu Advent parjulu sadarion, tersurat di Lukas 21 ayat 25 sahat tutulu pulonom takasma tapai hutihut. Dungi masama akatadda di mataniari, di bulan doh dia kabitak pe, jala hapusohan ma akabangso di tanoon, jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti dohot galubang na. Terhatos majolmai di baik katahuton na, dohot panagamon ni rohana dinanaing masa tuliat portibion, ay humuttal ma akka hagugun ni parlangitan. Dungi idaw nasida ma anak ni jolmai, ro marhitihon obun matatwaso dohot hasangapong gudang. Alay molo mamuka masa akai, dirgak mahamu, pasidak kamu maulumuna, ay nung ngajonok haluaw muna. Jala di hatahom matunasida upama sada, bereng hamuma hawarai, dohot akka hauna asing, iadung martunasi di idahamu, tadaw muda dosiani, naung jonok partaonan las. Suak songoni, iadung masa akai di dahamu, boto hamuma, naung jonok harajaon ni debata. Situ tudo hatak kontu hamu, nasotu pasalpu nasabang soon, sujulo songgop saluhuk nai, salpu pesugut langit dohot tanoon, anggo hataki nasotu pasalpu, alai jaga hamu madirimuna, unang sorak rohamuna binain ni parminumon, dohot parmabuhon, dohot panarihod di hanguluanon, gabe topu di tahopi ari ihamu songon talirabang, ay hatok may songgop tuatas ni sudi na maringanan di atas tanoon, ayatul plonom sudi hita macaha. Alay dungo mahamu toktong merdongat tangiang, asa margugo hamu pasiling salu. Ima sahatna. Mauliate mata pasahat tu debata, napatari parhuriana hita, sahat tu tau baru parhuriaon, ima di minggu Advent na parjuluon. Alani parjulu tamahu pasahat tu hita, selamat Advent madihita sudi. Nunga di Advent kita hira tahun baru neliling ko perang margurasa. Selama Advent madihita sudi. Laos tajalang majuri siya mutta do di habirakta. Ada kola di sada Januari hita masih jalangan. Odo tahun baru huria. Mau lihat Advent secara hurufiah tibanya kedatangan seorang tokoh yang sangat berkuasa dan sangat dihormati. Karena itu kedatangannya harus disambut dengan sangat-sangat meriah. Ima Advent secara harafiah. Molo di hak Kristenota Advent ima the coming or second coming of Christ. Harorona parjulu marhiti hatu tubuna dohot harorona musepa dua halihon ima turpuk jami taong. Advent the coming or second coming of Christ.
Nunga mangaradi hita noaeng nang marpesta peringatan kelahiran di 25. Alai laus mangaradi mahita noaeng manomu-nomu harorona napa 2 halihon. Laus sobar tusima topik ni minggu tahun ditotopon asa dungo jala manoktong martangiang. Hamuna pinarhamaol ni Tuhata Yesus Kristus di patorang do diturpuk tanakit tanda-tanda tentang kedatangan ni anak manusia majang Yesus. Dia 25 nakit didok ima dungi masa akatadda di mataniari di bulan nang diakabitak pe dungi hapusohan hata huton maaka zolma naso porsea alayang gua kana porseai didok dison idao muna do anak ni zolmai ro marhitehon obun matat waso dohot hasangapung gudang ima ngulu niak kana porsea alani yang gona porsea dak kapusohan dak katahuton dang bobonosan dak tarhatos alayak kana porsea molo di idahamu akai ninna Tuhan Yesus dirgak mahamu pasidak kamuma ulumuna ainung ngajonok ari harorona diupamaho mo se diturbuk na hojahanakin tu opak musim na masa di luar sana anggo dihitarang masai ima musim dingin musim semi, musim panas, dohok musim gugur. Songo parhusoran ni musimnya nemoludung di idamu ima tadana ninna Tuhan Yesus. Alaihamu akamang do inang. Eko perlu hita cermat mulo tabereng akana masa na sudung masa. Unang gabe tabay tafsiran na allegoris. Jonok nga mahorwa ari harorona inna. Unang molo masa banjir di Sumatera Utara, di Sumatera Barat, longsor nang di Barastegi, gudang akka bencana-bencana sutuk tado nunga jonok. Masa mo siya ka nasudung masa nataboto, nung di luar nalar kehidupan, natuari seorang remaja berumur 14 tahun membunuh neneknya dan membunuh ayahnya. Ahado todidia do nasonggo. Alani molo masa piakai unak tadok rona makdam. Alana dang marlapatan paretongan dang marlaku paretongan matematis ni jolma. Taringot tu harorona ay didok di Matius 24 anggo taringot tu tikina nak suru-suruani nang anahi dang diboto daholan amaido soal waktu soal partikian hola debataro na boto na pitik kita ima dungo martangiang songon edene kamat tanakin unang lalap, unak kolan markato-kato be, unak kolan markungkukung kudo akana asing salpudo sudi. Alanido los dipaingok dohita, dijulu ni turpuhon manang di perikopon, nungari pabuat Tuhan Yesus, taringot tu harorok soni Jerusalem dohok bagas joro, dohot harorona. Di ayat onom didok, dak palwason nang gudua batu mertidi-tidi nasogar garon ninna. Alayang kusesiani dak siet turuhana impossible ninna. Dan mungkin kenapa? Ala mangihutun nasida Jerusalem ima simbol ni haulion, kecantikan, simbol ni kekekalan, simbol ni hatuguan. Songoni nang bagas joro di Jerusalem dan mungkin marokso nina nasida. Ima jamita ditiki di minggu-minggu nasalpu nok tabigi
Tabereng mazolo. Duk pembuangan Babel, si Esra membangun kembali bait Allah kira-kira 400 tahun sebelum Kristus lahir. Dungi di tahun 70 itu Muse adorakso Kristus direnovasi Raja Herodes Agung memuse bagas coroon dengan batu yang panjang-panjang dan tinggi-tinggi dan beratnya berton-ton. Dungi dilapisi Muse dengan emas murni tembok depan dan sekitarnya. Alani mangihutun nasida dan mungkin marokso dan mungkin inarawana nasida. Alai tahun 15 satu tahun 70 taboto do mangihutto sejarah gereja ima Jenderal Titus dari Roma menghancurkan bagas joro di Yerusalem dengan parangan nasida manang akka sorida lunasida na luar biasa. Anggo mangihutto sisiani dan mungkin, mangihutto nala jauh dan mungkin. Alai ternyata sudina ni lubaon itu hatai saudo. Ido batadok unang lalap pita mangitongi ala dang tikita tikini debata. Ayat 2 Petrus 2 ayat 8 didok sada ari do di Tuhani songo 1000 tahun. Jala 1000 tahun songo sadari. Na perlu dipaingot tita dungo waspada berdoa. Imay sini turbukta secara singkat. Nuaing hamuak kamanami do inanami songo dia mahita nuaing maratfen di tonga ni portivi nagok persoalan ning uluon. Ay sumarujung go pesada persoalan nungaro persoalan de beru. Daksaga do pipinikira penyelesaian yon ngaro muse masalah baru ngaga besong oponang nerudut dangan binoto manak sia dia pukaon dang binoto sia dia muse patureon buah mahita halak Kristen menyikapi persoalan-persoalan yang begitu rumit di tengah keluarga, di tengah masyarakat, di tengah semua persekutuan. Alani parjulu marhite jami tahun kita diingatkan supaya kita tidak lengah. Asa tetap waspada. Asa tetap kita berdoa, berjaga-jaga senantiasa. Ala songon nedok nedenya matanakin, dunia ini akan lenyap. Dunia ini akan berakhir. Malos dosudi, merurus. Jala termasuk mataniari do bulan bintang didok nakin hancur. Asa molo di paloas debata hita huriana nuaing merbintang, merilmu, merjabatan, merarta, merhahipason, pakai sadingkan-dingkanna, merurus doi muse. Ayah ibu-ibuan ottahora. Kalau saling berulus dong. Alani mula merbitak kita nuaing berbintang yang gemerlaplah. Unang gabi merbintang nama bait sido kalak. Mula mararta marsinamot kita sonari bagaimana kita mempergunakan itu untuk Tuhan. Odo juju bangkitlah dan angkatlah mukamu. Odo ngulu niat penna porsea menyikapi krisis-krisis yang terjadi. Dan mabiar. Apalagi dak mabiar-biar hon. Ay bodoh halak mabiar alay lausloh musi mabiar-biar hon. Dak mabiar. Dak tahuton. Alay mangalios semangat, mangalios spirit tulungan. Jala jok-jok di tongan ningulut tadag mangalios spirit kita mangalios kekuatan alay justru melemahkan, merendahkan, menghancurkan hidup orang percaya. Tidak seperti itu, tetapi dia harus menyemangati. Hitakama anon mantap inang masakam mebah itu ini hita joto.
Ada kaya kita tuh menyemangati, merendahkan do terus. Ayo wala do inna muse. Asyik boto sedia na ilian na. Jadi halak Kristen na perlu waspada, bangkit, dan gabi martabuni, dan gabi lari asa songon harapan songo burung onta. Mulai hitan mungkin songo buruk babeluan. Moloro musi suruh ke dirinya tu durame burung onta moloro masalah dungi di tanah penuluna tu tanoi mana tu rabarabai atau ipaidai dan nama saon. Akhirnya apa? Menjadi mangsa predator. Jadi unang gabi tabuni ho kita. Unang gabi laut na asing. Alai buado dirgak mahamu dang merdokon sombong dirgak. Anggo dirgak atong dang dirgak songon nari hitan. Angkat bahu do guardi. Dirgak mahamu lapatannya terus bangkit dia waspada dia. Molo dirgak dang menyombongkan rohani hamidonatikos ninadang alai halak na waspada dia punya panca indera yang terlatih, dia bisa membedakan apa yang baik, apa yang tidak baik, apa yang dikehendaki saudara kita, apa yang tidak dikehendaki. Moro di foto kita ro ahron ya alomoni nata imata baen unang nani sa subuhonna. Alaya sa tabu ikun nani hasuguhon ni dongani do honon asa sudap. Tak sokoni. Alanido iko betul-betul kita punya panca indera yang terlatih. Lumobi ditongani krisis moral, krisis etika, krisis hukum. Natadu pinuaing. Boado halak Kristen barani mamicang ya di atas ya, tidak di atas tidak. Tidak ada abu-abu orang Kristen. Tidak ada di zona aman. Kau barani madok salah ya salah, tidak ya tidak. Alana nuaing lam gudang nuaing memilit zona aman. Aso tu ngaci rohana tu ibabahin na. Gari tu anakon nasi patadang barani mamicang. Basutung mangamu anonina. Ini persoalan-persoalan kita. Alani ido beado kita iko barani toktong di tonga-tonga ni nguluhon hidup songon akana porsia namarat fen. Didok Martin Luther King yang mengetahui kejahatan tetapi tidak mengatakan sesuatu tentang kejahatan itu, dia turut melakukan kejahatan. Sataberin turbukna. Demolo taboto do HP masalah on alai dak labaran kita madok, kita juga ikut terlibat di dalamnya. Ditongani huria, ditongani keluarga, ditongani STM dok nasing terjudu kita menjadi orang-orang Kristen yang Advent ima perjulu. Napa dua hon setur pohon diat pen perjuluon terjudu kita mencermati semua tanda-tanda zaman dengan penuh bijak. Di 2 Petrus 3 ayat 10 ijau mano cahamu ucaha marison. 2 Petrus 3 ayat 10 alai na Roma arini Tuhani songon panako mardorok madisi langit lau sego marsasar masih sia-sia ni tanoon baenon ni api songoni nak tanoi rudi sudi ulaon na di atasna masok-sok ma matete pak do ede munayak kamang na kejerikoi soalat ada hita makanguluhonon ido persoalat tanoeng di ayat 20 sia tu 30 didok dison halak Kristen ikon lemalo membaca tanda-tanda zaman, kecenderungan-kecenderungan yang terjadi. Di tonga-tonga ni arus ni portibion, arus ni kamajuan nama luar biasa. Iko mampu hita songodeke nama ngalo arus, tidak terbawa arus.
Mau naik survive kita tuh dulu harus kita mampu melawan arus begitu berat sekarang. Dakanyut terbawa oleh arus. Hidup di paingot kita di ayat 34. Alai jaga hamuma dirimuna ninna. Hujaha ayat 34 sahalinai songonon. Alai jaga hamuma dirimuna. Unak sorak rohamuna binaen ni parminumon, doho parmabuhon, doho panarihod di hanguduanon, gabeto pudi tahopi ari hamu songot tali rabang. Tali rabak taboto do molo diutatan, tak teridei samak-samak gui dungi bui hatok ditakup. Songonima nang roh-roh ni jamanon laeng. Adong opat, adong manang napiga, roh-roh zaman namang kasa-kasa nuaing di partikianon. Asa tercermati, parjulu, roh liberalisme. Tidak peduli hukum, tidak peduli aturan, tidak peduli etika, tidak peduli moral. Yang penting apa yang dia inginkan. Itu bacongoni ramena hoax. Apa sebenarnya halak mata adong do etika makatai julu ni dilak bibir asal dirok. Alai nuaing hoax asal lipadok ala somaratura be dang marpaho ninna na tua-tua. Ini liberalisme ini luar biasa. Jalan mulut dang bui terkontrol kita akan hancur. Gimana perjulu? Todina pedua honna mangkasa-gasa nuaik siramot sejamot tonot ta ima. Todi materialisme. Di mana-mana ada korupsi. Nak penok tiap hari di ahar pani, nak penok tiap hari dihukum, alai terus martaba-taba. Materialisme. Nunga dimiliki on naing on, nunga dimiliki on naing on. Alani tod di materialisme on, iko perlu zamot. Ai pakorhon yodo ima pinjol pinjaman online gampang enak alai tok kenai ipa buru-buru ada terbayarna pakorhonyodo judi online judol bayak kok kamu mah doh akar remaja anak-anak di bawah umur main judol sekian alani roh on. Ni anang gue cimang kesok gue bikin dangadong ya teh. Dangadok kan? Mulut ngadong, nahudok bertobatlah. Itu no piting. Molo tungadongi bertobatlah. Materialisme ini sekarang begitu luar biasa hebatnya mempengaruhi kehidupan kita tidak peduli. Dungi adong mamuse konsumerisme. Manang jonok tu sitong hedonisme. Dakwoto manak tu holat tu starat nami tugang nami ganuk tokir ro paket. Stoke-tokin paket. Paket. Dungi sukut-sukut tu rohaku. Ai kebutuhan don waeng mana keinginan. Hedonisme. Jadi saya itu hori sebenarnya bukan kebutuhan tetapi hanya keinginan. Alani utuh-utuh ngalani pakiralan on asai bere kalhamu se dan lain sebagainya. Ini perlu awas. Ambe istrak munai nangi paket. Ayo. Dakolani dah hitama petonggo mar paket-paket. Jadi akar roh si songonon nuaing ikut jamotonot tabuadu kita menyikapion dungo martangiang ido dipangido turpuhon kita harus bijak sotung dohot kita terbudut tordini zamanon. Alani sahalak tokoh pendidikan Brazil margoar si Paulo Freire hukuti mapadohanna di hata Indonesia. Seandainya manusia tidak mampu secara kritis melihat tanda-tanda zamannya, dengan demikian
dia tidak bisa aktif menangani realitas. Mereka akan terbawa hanyut oleh arus perubahan. Mereka melihat zaman sedang berubah, tetapi mereka tenggelam dalam perubahan dan tidak bisa melihat makna dramatis dan perubahan itu. Malapatan niyon. Moloridok panggongomita 2045 Indonesia sudah Indonesia emas. Mulai Indonesia 24 karat 45 hala Kristen ikut 24 karat. Unak 10 karat. Lapatanna mulai Indonesia 2045 Indonesia emas, kita harus bisa menikmati apa yang sesungguhnya dalam dunia Indonesia emas. Bau nak kola pamereng-mereng kita buti. Tabereng kapal terbang bang aleh hola mamereng. Tabereng kepsi, tabereng akan makanan na tabu, hola mamereng, hola bodu izur boy, alai dang boy menikmati. Karena itu orang percaya harus lebih tangguh, harus lebih kuat, kerja, berdoa, orai labora. Ido. Eko doa tita, unang gabe dang boy doa tita menyikapi dramatisasi ni perubahan yang sedang terjadi. Upajepe mak, napatuluhom mak. Dungo jala manok tong mamartangiang, majaha hatani dewata, aidia tulu nakin, salpu sogot langit dohot tano on, anggo hataki nasotu pasalpu. Holak katani debatado naso salpu. Alani sutuk tagogomosi akan alau salpuon. Alai asa tagogomosi naso salpuon ima hatani debatado memampukan kita menyikapi apa yang terjadi di sekitar kita. Hatani debatado mampu kita mangalo subia di sibolisi. Jala hatani debatado solusi. Di mana ada persoalan yang tidak bisa kita atasi, tidak bisa diselesaikan, firman Tuhan menjadi solusi. Firman Tuhan menjadi jawaban. Unak tapangasao gugutta, unak tapangasao pikiratta, unak tapangasao narong dihita, firman Tuhan menjadi jawaban. Alani usukum majohitan waing. Mulo dibagi hokuriatta HKBP almanak ganu taon. Ay sudido hita ruas ni simanggison. Majaha Bibel ganu pari nang goholan ayat saderi i manang GBA gemar baca Alkitab. Sutung butido holan dibagi hong gadup tahun alai holak kiasan ni lamari, holak kiasan ni steleng. Angkonari pangido tu hita sonari ganu pari berdoa baca firman puasa Allah didok di Heber 4 ayat 12 ay namar ngulu dohat ani debata jalamar pakorhon jala tumajom sian nasa podang si dua baba alani halak nama ngulu di hatani debata idona mampu mangalo nasa subia di sibolis idona mampu mengedupi akal kritis dan gabe stres dan gabe stroke alai dia bangkit dia hehe ima jala omma naik pesta honotta di advent nakin the coming parningota hatutubun itu hatta di tanggal 25 naneng ro Johannes sada ya caplopat alai dimulai sana ya sada gabe daging mahatai jala saur tutong-atongan hitaun omma si pahistranota di arena neng ro nung ada di hitanoeng jadi palungan Kristus nung ada di hita ingana kasorangan ni Kristus bagasta keluar kata ngulutta menjadi Kristus yang mengendalikan dan kita benar mengendalikan alaina tubuh nama mengatur sadok ngulutta maka kita akan selamat kita akan dapat menerima berkat lasrohaku dia dinin apostle bulung nakin alai dumu tu kecenderungan do nama sana seperti kipar pudion huriata
supaya lebih serius kita menangani sekolah minggu remaja naposo bulung. Hurang ko penak-kenak kabawat taon, suara tulo paton, tuk tatangnya koma, tasosoyak kainak kota. Asado nasida lebih berpartisipasi, mulugudang mengadupi persoalan, mulugudang akapikiran di sino mampu hita lau mengadupi akana maul. Ima ilik nami, ima pangidu aku, macedeng kaden dinasideng, ale mululam tabberupi akabilangannya kana porsiado naposo, kita akan lebih mampu menghadapi masa depan, bahwa hari esok akan lebih baik dari hari ini. Amin. Ikonido kana porsia, ikut dumengkan poparata siak kita. Ay halak batak pemadok, balgat yang nisopo, tiang ni rumah balgat yang nisopo. Mulununga berhasil na matua, ikonuk lebih berhasil na poso. Songonido nak kita nuang dison, dia Kristenota, besok harus lebih baik dari sekarang. Posro hatta akada danak tahun, akan aposo tahun menjadi pemuda-pemuda yang cemerlang, bisa menghadapi masa depan. Amin. Mau lihat Tuhan, nungamar saringar hatam nabadiai, mamakulingi hami, lopok kembali itu ganup hami. Asa tok-tok kami dungo, waspada, hut martangiang, lumobi mengadupi akan masa, akan kecenderungan na terjadi, do ragamnya kahamaolon, unang diri nami hupangasaho kami, alaya saho pangasaho kami wasoni hatam, hatamido tukot do sulu-sulu di hami, ay tumazom do siya pudak si dua baba, alani unak paluat sami Tuhan mabiar, hatahuton, manak sadi hari tikim ro radi hami di bagasan asine roham, atau amanami inanami sudi ruas di huriamon, saya patau hami Tuhan, lau makanguluhok katam, asa bui hami gabi ula-ulam, bui gabi naposom, lau mabuan haluaon na pinaradim. Tuhan, sudia katikting nama sa ditongani huriam, upasa tami ma ditikion, ima sinurigurang nanay pamasaon niya kabipi tanggal 21 tanggal 8, homa tuhat campur tangan, lumubi mamilit, uluan nami, parmahan nami, siyan epurus sa rudia kapareses. Saya ho Tuhan na mamilit, mangurasi, pabakiton, do mempersahalai, unak paluas Tuhan, di sinurigurangon, masa songot cara-cara ni portibion, alay na yang mengulu, todi perbadia, mengendalikan sudi asa jupang akaparmahan na burju pemimpin na dinggan na marhabiara tuhong lau mengamudihon huriamon tutikinan yang roh. Kami berdua juga Tuhan untuk warga gereja yang baru, yaitu keluarga Julian Mikael Dirgantara dan Abnida Putri Mulyawati Simanung Kalit dan satu orang anak. Biarlah di HKBP Cimanggis ini mereka semakin bertumbuh di dalam iman, dan berkati juga keluarga mereka, berkati pekerjaan mereka, supaya kami dapat semakin bagus dan semakin meriah dalam persekutuan-persekutuan kami ke depan. Tuhan, ruas ni huriam nok parjulu ro mendapatoko apala di tikion ima utami ako kami amanami Samsudin simajutak naong parjulu merujung siya tonga-tonga ni huriam do keluarga apu 5 inang burugultom rap do sudi paparan na tininggal honna asa toktong marpakirimon hodo mual ni nasa apul-apul do hoklas ni roha. Na marulang tahun kelahiran 40 halak na diwarta nami, do ulang tahun pernikahan 4 keluarga, homa Tuhan mamasu-masu na sida, di ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan na sida on, martabba-tabba maasi ni roham, do pasu-pasum, jalabui na sida, tutikin na yang roh, manata lubi lumau dope, jala pargugui na sida, lau madalani, aka ari-ari ni, guru nami. Tuhan, anon duksipul ibadah nami, rodo akay anakon nami siyan SMK 4 naing
patubikihon at dipuji-pujian na sida sekaligus mengido donasi sian hami. Ukap rohanami Tuhan manupahi ulon na sida asabuy pakyon na sida tuaka program na sida. Perayaan Natal di Huriamon, perayaan Natal keluarga, marga, doa kaseksi, sudine hupasatay matuhan, ho mana mamasu-masu, jala marsanga magwarmo di sudi ibadah nami. Paso-paso mapadita nami, uluan nami di son, rapdo sudi, parhalado ni Huriam ama nami ina nami, sudi teman sepelayanan na martohonan, do na somartohona pe, song leader, organis, dohot akka, makay parhayason ni bagasope, hutamnya ko kami. Saya tabay di dasida akadingkan basam, do asineroham, asal martabba-tabba semangat nasida, lau makkubasi Huriam. Di homa puji-pujian, mau lihat ni rohanami, alane Kristus Tuhan nami, martangyak kami tuho. Amin. Taparade may detta nomor 354, laos taparade may pa peliata. Ibadah
jong mahita suri. Marlas ni roh abadi sudedana Inodus masih asing tutupui di Yesus Pardonus rodamus itu matai mardangan asa pamuni sai roh amot Yesus sai amot Yesus. Tatangnya koma peliata. Ali de bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masya na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwab na hutsus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihanon pati buluh karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni silihon-lihon mi tuhami. Asalam girigir hami mardok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana Tuhan debata amanami rudi saliling nililing na mauliate marohanami tuho ala liramoti ho kami di bagasat taon parhuriaon nauk salpui asini rohamdo na pasahat ton hami tu bagasat taon na baruon huida hami di bagasan na sa taon ni dengan dibasam buas doho mangalew barita na uli tu hami asa mardame jala marhasonangan rohanami ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akana burju manguloy hatam. Di pargugoy hodo akana porsea dohot na posom, akana mamaritahon habal gaum mo di tonga-tonga ni Huria. Tung nasuha bilangan dusudi dengan ni basam nasa taon ni, siya minggu tu minggu, siya bulan tu bulan, saha rudi sadarion. Di ba ini hupuji hami magwarmu, jala hupasanga pami maho, Sai gonggomi jala pasu-pasu manak kuriam, tabay magano pari torop niya kana porsea, na marholong ni roha diho. Sai pararat maharajaw muri sadok Portibion, sai ramoti huriam, asa unak sautah ini parjahat, na mga bati hararak ni harajaw mo. Sai unang loas huriami disusay, di gaori manang dileay. Ramoti maak kana pinilit mo, pay masahat tu hanguluan, say ramoti masudina posom, na mamaritahon barita na uli, say juma akka na sutumadda ko, dohot parugamo na asing, asa dohot na sida pasangap ponggoar mo, say ramoti jala parbadiay mahuriam, saha rudi aroroni Tuhan nami, Jesus Kristus. Amen. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia magawar mo, say Roma harajaommu, say sau malomani roham di banu atong osongon na di banu gijang. Leom matuhami sadarion hanguluat siap hari. Say samadusa namin songopane sa nami di dusa nidongan na mardusa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, padua mahami sian pangako. Hallelujah.
mulak mahamuna di bagas adame jalo hamuma pasu-pasu itu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutod di munami.